Wala. Next. 60. Yes. Hala! Yes. Meron pa pong 100 pesos. Okay, guess the number. Number 12. Wala. Mono, 20. Wala. Number 15. 15. Wala po. 59. Wala. 1 to 60 lang po. Yes po. 59. Wala po. Number 10. Wala. Number 6. Wala. Number 5. Wala rin. Number 5. Kau po ay nagwagi ng 1,000 pesos. Guess the number, yes. Ker, lapit mo na ito, Ker! Lapit! Ker, lapit na Number ito, 35. Wala. Number 10. Wala. Number 2. Wala. Number 3. Meron. Sino yun? At nanalo ka na 1,000 pesos. Swerte naman! Guess the number man. Number 1. Wala po. 11. Meron. 100 pesos. 15 kanina. 55. Wala. Swerte naman yun. Number 7. Wala. 51. Wala rin. 26. Wala. 58. Wala. Number 17. Hala! At Pwede nanalo naman ka ako na panalo. 100 pesos. Sige, guess the number. Number 13. Wala. Number 5. Wala ka niya. Tapos na yung number 5. Sige mo, guess mo kayo sa number 5. Number 6. Wala. Number 18. Wala po. 40. Wala po. 52. Wala rin po. 46. Wala. 20. Wala po. 22. Nakagas ka na, di ba? Out na. Dito. 31. Wala. Sino? Ay, wala kasi sinasabi. 58. Wala rin po. Diba, dito lang ako? 35. Wala. 36. Wala. 28. Ay! Wala. 33. Meron. Tapos na! Tapos na! Tapos na! 500 pesos.